Tingal deh lo, cak apa deh jemak lagi kutak-kutik ngalan. Deh, malu lo nutup pintu setan gitu. Jak lemo néné jak luas, sai jak luas itu. Ngalan nih. Nah, cak gauk cak bungut. Oh, néné. Yang tugas liu tuh, impian mana? Halo. Adi marérén, Bli. Kremasi patut. Cang perlu tanah patut. Oh, dija ngalih tanah, lihat tanah. Nah, ijo kadén nénén kal majalan nénén jaga. Wéh, cang ini néné cak sepa nih, dija ajak munyi kan. Nah, bisnis tuh nil malu. Nah, kéto apa ci munyi, kéto apa ci munyi, cang képé, cang nyemak lipstik, sepan-sepan, cang cawat, cang sing apa, nénén. Sabar, cak sai bo ajak nénén. Nah. So, jep di kéto mula. Oh, nah, tenang, 5% jalan. Kalau payu tanah jak ke salon gitu terus. Jak tahu mereka jak ke salon tuh. Matur kusuma patut. Apaan tanah? Wan, Li. Wan. Eh, wan, wan. Panas saja, Beli. Eh, Bapak mana? Sana. Beli adéng sama jalan, Beli. Aduh, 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 aduh. Lei! Aja kita. Au. Aduh, Beli, itu jangan aja aku tongos-tongos kéné, kéngkén, nyén, nyén, ngapa sandal cang. Ngalih kain ini. Sandal cang kéné, kéné, sandal cang tuh tegak. Apa sandal cang tuh sing kéné, ya? Sandal apa? Nah, cang apa sandal? Ini apa sepatu, cang? Apa? Apa sepatu? Au, ah, sing cang di muka jalan, pasen cang ulung, diulung kan. Nah, nah, nah. Beli nyago cang. Hei, Pak! Wéh, bén ada kolektornya. Woi. Hai, woi. Pak. Duh. Salah kecer menawaké. Terus dia neber kolektor. Hah? Cil aku ngapain? Aduh. Nak kéngkén sih, Bapak. Kéngkén mengkap néné. Nak kéngkén Bapak, nak di melaé, Pak. Sing bisa mabelanja né. Cak, né kan tanah kal madep né, né kén. Orang aja nih, nai. Kadén tiang nak anu, Pak, kadén nak koperasi. Dia sing lapis sing dengan maya, oh, Pak, kan ngalih tanah. Nah, negak, negak, Pak, negak, Pak. Aduh. Pak, seken kan ngalih tanah? Tanah awak né kan madep né, né. Ada bos besar né, cuma né kalau orang beli tanah né. Udah, udah lah tanah ini, udah. Ini ada yang tengah hektar nih, oh, yang ini. Tapi ketemu, Pak. Lima dong, masa apa beli? Tanah awak né kan, né kalau madep né, né kan. Rencana konyang ya keradep. Hah? Eh, telepon malu bos lu, né. Cai nomor pangot ini. Deh, ceng polone. Awake sing ngelah tanah kalau ngalih tanah. Tanah nyini kadep nih. Misalnya kadep tanah pisagun. Le pe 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 pa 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 pa. Hah? Hot. Halo. Patut dija né. Man Sherlock dija tongos patut natu GP pan. Udah cak kok kéné-kéné aja tanah apa cang dia. Yeh, dini beli Sherlock dia. Wéh, beli Ketut. Adi mai cang aja beli. Neken tanah né tagih tiang ken beli. Dija tongos né. Dija tempat né. Aduh, kok kéné-kéné cang aja kok badan sampi cang. Kadang beli cang odel. Né, bos, né, bos. Seken kan ngalih tanah. Seken. Ih, bos mereng deh, mai, mai. Mai coba, bos. Nomor seken kan ngalih tanah, mai kurang arah kan ngalih tanah. Yé, yé, mangkin, mangkin, Bapak. Cang ngalih tanah aro-aro, cang ngalih tanah urung. Yé!